Kriza po Abrahamie. Ostatnio przylazują mi do palicy samej no głupoty. Można to skuli tego deszczowego lata. Józef miał pociepnąć te całkie szkryflanie obele cym, obele kim, ale Józaj mi coś ich łapło za szkrawitel, Józaj mi się mocka rzeczy pobelątało we Filipie i zycnąłek przy tej mojej starej ta staturze na pocznek po niej klepać choby ipta. Muszę to i szybnąć jeszcze do czasu, kiedy mi pisło Abrahama, a było to pieronem dawno temu. Wiecie, wszystkich nos chopów, no baby też, ale godą sami na łonos chopach, po Abrahamie przyno leży zawrzeć kajsik w jakim mocnożnym, widnym budynku, udostępnionym bez nasze starowne państwo, wiedlibyśmy ci tam pomierny żywot, wegetirując we spokojności. Moglibyśmy tam też czytać ostomajte romany, gawcy cię sztyc we telewizor, szpacerować po ogrodzie, po gartnerii, grać fuzbal, to poradzi, a we niedziela nawiedzać niemocnych i oddawać się działalności charytatywnej. Snadną rzeczą te odosobnieni byłoby po dobrej woli. Długość tych ferii znależałaby łodno samych. Jednym stykłoby pora miesięcyjno, inszym już zaś i 10 lat można by było knap. Zakozano byłaby jednakowoż dożywotnio ci tam bytność. Jeśli idzie to o finansowanie, to przynależałoby obniżyć nam ci wiek pensyjny ze 65 na najwyżej 50 lat, co by ze skorzejszej pensji tej modernej, a fest zwadliwej emerytury pomostowej, wedle której jest terowski to odporu już lot, moc kraj w Polsce, łożyć na bawienie we odosobnieniu. Po wyjściu z takiego ośrodka, we ocałoprawaniu, moglibyśmy odwrotów ciepnąć się we wyrbel roboty, co by sfinansować podane na nasze ferie następnemu pokoleniu. Najisto rajcowne byłoby ci to rozwiązanie, nieprawda? Kiedy naukowcy zainteresowali się ostatnio szczęściem, wszystkie dokupy mienili, co najbardziej szczęśliwymi okresami w życiu człowieka są młodość i pensyjo. No ale te mądroki pewnikiem swojego podszukowania nie robili samunos na Śląsku, kaj można najwięcej jest pensjonistów młodych, którzy pieronują jak 100 diosków na swój gehalt. Jeśli idzie o zgolimych karlusów, sprawa jest dosyć bezpochybna. Kiedy się ino 22 lat trafiają na same przyjemne rzeczy, zolity, romanse, insze cielite uciechy, sływanie piwa i gorzoły, ranżerowanie autokami albo motocyklami i ciepanie tortensztyklami we wentylatory na łączo z kolejnych imprezów, jakich balangów albo czego tam jest. We przypadku pensjonistów sprawa jest bardziej skomplikowana. Wiecie, jeden mój kamrat rozprawiał mi ostatnio o tym, jak ze swoją babeczką i synkiem wybrał się na zapiątek, weekend albo szluz tydzień, jak to oddają mądroki, do zacisznego, ustronnego hoteliku. Wszystko ci było wspanialiste. Podwilnie pokazaje tam w tym hotelu srogo hormioż pasownych, wrzeskliwych pensjonistów, nazwijmy albo Niemców, albo Englanderów. Już na łączo z wieczerzy doszło do głośnia, ale za to co na cołki karpętej popijowy kierochnetki się obrtała bezrogo haja na tortensztykle i insze keksy. To ale dopiero była przygrówka. Kole drugi nad ranem ten mój przyjaciel musiał wyfuknąć we nachthemdzie i szlafmycy na sień, co by poprosić balangujących pensjonistów o trzymanie pycholi, o cichość we nocy. I nie śleciała jest ani godzinka, a on już musiał interweniować, wkroczać, kiedy jedna istno paniczka, która mogła być jego mamulką można, próbowała poroma świtnięcioma wyłamać dźwierza, za którymi jej hopersko pociskał wziął się ze równie zwiekowaną fryzjerką. No ale ostawmy już na boku ci to tych młodzioków i leciwych starożków. Co fachmany naukowcy gadają o 50-letnich knaklach, o tych, którym już piznął Abraham. Ano padają mi, że człowiek, znaczy się hop,
Po Abrahamie ślatuje we taką ducka psychiczną. Ducka. O ty mój Bożycku, toż to ci mrożąco w krew w żyłach duca, dziura bez zoli na dole. Hop, już po Abrahamie, mimo rod romanzów, rzadko się swadźbi, kocho się znaczy się ze babą, słepie już blank mało piwa, tak jak ja na ten przykład, przenigdy nie ciepie jodłem przy tiszu. Żyje ci się ograniczony do jednej zajty bez nie dosig jeszcze majorentne dziecka, a ze drugiej strony k temu bez ojców starych, bez starych ojców. Opiekuje się dzieckom, ale ma wyrzuty sumienia i że nie poświęca im za tyle czasu. Po niekiedy wspomina ten łokamzik, w którym gryfno chyba ma pokazała mu tego nowonarodzonego synecka. Tak jak i wszystkie hopy miał w tym czas płacki we ślepiach, gdzie piero mocka nie skorzyść pomiarkował, co tak po prawdzie nie byli to płacki uciechy i że on ino ślimtał, bo chciał cytnąć jak no i dalsi, nie obzierając się zasia. Nie zrobił tego, a już teraz jeszcze przeca za nieskoro na to. Najsto dyrgoto na są pomyślunek, co by mógł stracić, zapochłonić kajcołko swoja familio. Snadną rzeczą nienawidzi słowecka odpowiedzialność, ale czuje się tak po prawdzie odpowiedzialny jeszcze za wszystko, bali i za to, za co we żadnym cufalem odpowiedzialny być nie mogę. A krom tego zaroski za winklem, kajsik za eką styrcy ta łona, śmiertka. Ta do wtory przybliżono znajść to każdy dych, każdy też ci przeżyty na tej ziemi dnioszek. Hop po Abrahamie moci tego wymiarkowanie. Umierą mu ojciec, albo mamulka, kipują po leku ojca jego przyjacieli, ale czy kiedy i jego rychtyczne kamraty. Na jego ślepiach odgrowo się ci taki nie do wystawienia spektakel. Wielu ksiągów w tym czas po te wszystkie łoszkliwe antydepresanty i inkszoros to maj to medycyna na ucholkanie. Niewtore, głupie jak font kudeł, śnią śniki o blank inkszym życiu. Co za iptowate, fuglowate marzeni. Przeca nie idzie przeciepnąć własnego życia, na to nie ma rady. Nie ma do rady na to wszystko. Żaden tego jeszcze nie by pokopił, ba i takie ci odosobnienie. Kajsik w jakiejś krzykownej dziedzinie nie ma przeca żadnym osposaniem. To był no taki szpas. Marzeni upitwanej panicy. No ja, paniczki i panoczki, the show must go on. Spektakel musi firtać dalszy, jak dałem szauspielery i nasze wybrańce narodu na wiejski we Warszawie. Potrza dalszy opatrować się ojcami, piastować dziecka, osobliwie te drugie, i dzierżyć śmiertka na zdylka, co by był czas, iżby szło pytnąć i spod łopaty. Szakie te zawdy akuratnie odżywiać, smycyć we swoim sercu opowoga i głośno się chichrać przynajmniej 2 razy każdy dzień. Śmiech to przeca cecha ludzi śmiałych i norymnych, bojączki nigdy się nie chichrają, przeca to wiecie. Nie ma co ślimtać, a jeśli już, to ino kajsik łokrom chałupy, kajsik we chowaniu. Potrza przyjść ten swój wózyk, ta procno kara dalszy, bez względu na wszystko. Robić je sabożna, ze siabozna i blamirować się jak najprzódzi. I ostawić potrza tela słuszności osobistej, co by się blanknie uśmiechać do tych głupieloków, dobrze uważować dobrych, a usmalonych i złych łomijać jak najszerszym łobłąkiem. Wierzcie mi, przyjaciele, to naisto nie ma to takie procne. Ja ci to genau miarkuję, ale jeśli otyż tak wszystko, jakich to powiedział, robię, to ci już jest blank inkszo bojka. A o sprawią Eugen Nioków.